Хохы бӕрзӕндтӕм тырнынц ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны райдыдта акци «Знамя над облаками». Уый фӕдыл Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады 30 азы ӕмӕ Уӕлахизы 75 азы юбилейтӕм ирвӕзынгӕнджытӕ 30 хатты схиздзысты Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты бӕрзонддӕр бынӕттӕм. Уыдоны хсӕн Хъазыбеджы хох. Ацы мӕндӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты афӕдзы дӕргъы акци «Знамя над облаками»-йы фӕлгӕты. Цӕттӕ кӕнын ӕм райдыдтой февралы райдиан. Цӕгатирыстойнаг дӕс ирвӕзынгӕнӕджы ма Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты тырыса ӕрӕджы систой фыдхуыз хохмӕ. 1700 метры бӕрзӕнды байтыгътой Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг хох дзӕгъӕлы равзӕрстой. Куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй февралы мӕй ахӕм бӕрзонд бынӕттӕм хизӕн нӕй, уымӕ гӕсгӕ равзӕрстой ӕнцондӕр фӕндаг. Кӕд боныхъӕд чысыл къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрхаста бӕлццӕттӕн, уӕддӕр мадзал куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт ӕрцыд. Аразджытӕн ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй фидӕны сӕ пълӕнттӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Ацы балцӕй уӕлдай ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ӕнтыстытӕ. Зӕгъӕм, арӕзт ӕрцӕудзӕн туристон балцвӕд Геналдоны комрӕбын. Уымӕй уӕлдай ма банывыл кӕндзысты цъӕхфӕлыст Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг скверы дӕр. Ӕмӕ ма бацалцӕг кӕндзысты Цъӕйы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Баситы Чабӕхан кӕм цард, уыцы хӕдзар-музей дӕр.